Bâdâ ngakan, bâdâ. Sè ngoca' bâ'en ngakan sapa? Engko' atanya. Namun dia. Lo, lo, gak bahaya, ta? Lo. Apa sè bâgi bânnè biruna? Dewi. Cetho' rawatan iki. Masalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamma. Masyaallah. Masyaallah. Terro nènga ka ghulâ, kan? Duh, todus ghulâ. Duh, dâ' remma rè ko, Kang. Dâ' remma ko, Kang. Masyaallah. Perkenalkan, nama saya Salah, Bunawar. Oh. Arè abung-ambung sè dâ' iyâ bânnè entar dâ' merta nyarè pèssè ka sabâ'ân. Bu, dhisa Kanto Gerut, napa dhisa nyamana? Apa? Ora takir. Posapo ghi' abit. Musabit. Bahasa Indon pasabit apa? Ora ko' atanya karo orèng bâgiyân kantor ika. Bahasana musabit napa? Ma' tadâ' sè nyaot nèka. Mon ta' nyaot ollè ghânjhârân, mon nyaot ollè ghânjhârân. Nyiur. Eh, kenapa sabet, kan? Sia. Cik. Asal kaulâ dhâri Wono-, Wono-, Cik. Cik, lo. Wono apa? Wono, no, no. Wonosari. Ah, dâ' lao' sakonè' Kaporan. Dâ' lao' sakonè' Jadian. Dâ' lao' dâ' bârâ' Gendher ngèwon. Kandhângnga macan. Duh. Gendher dâ' bârâ' sakonè' teppa' ngèwon kandhângnga macan. Oh. Kaulâ èondhâng bi' tuan rumah. Ka'emma tuan rumah nèka. Oh, ka'emma. Assalamualaikum. Ih, tuan rumah nèka. Ngapora kaulâ, Bu. Ya, oleh ngadi. Semira lagi ya, Kang? Semira lagi ya, Kang? Hei. Engko' bi' sè mèra. Putih. Ada. Ta' arapa jâ la, kennèng ghâbây mellè cèran roko'. Ya, ya, bah, macem-macem jadi, ya. Salah. Nè ghâbây mellè roko'. Ghâbây nyabâ amal ka masjid. Mè' pola ghulâ ollè pahala sè palèng rajâ. Kan èngghi, tarètan. Oh, èngghi. Cokop kabellâ. Èngghi cokop. Kedu. Op, op. Op. Ala aja jing. Mambu. Perasaan kok malah nyaman ajoget. Oh jajing, oh jajing, oh lala, oh jajing, oh jajing. La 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 la. Hanya dia. Aduh, bâdâ tang abah. Apa? Ke selatan dulu. Apa? Ke selatan dulu. Boh, apa nih ke selatan dulu? Bu, dimma selatan, nak, Bu? Selatan, ya. Cek. Ya. Bah, kadâ' jâ' neles ka selatan. Aduh. Oh, masalah. Cek, one, two, three. Tana, tana, tana. Agerbei. Ya. Mic, mic, Kang Indra, mic. Mic, halo. Dâ'emma abân, Bah? Hah? Sapa jâ, Bah? Duh. Apa? Bah, sapa ya, Bah? Lopot. Airi, oke, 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 Bah. Makasih. Apa? Woi, mon èbhântai nyaon coba. Mbah. Arapa? Sapa jâ? Potèna sè bâgi. Sapa rèya? Marè ngakan kok. Sè ngoca' bân marè ngakan sapa? Engko' atanya. Oh, arèya, marè dâ' tas ngalè dâ' bobo. Makasih. Mbak. Sapa, weh? Kan nanya. Duh, ya Allah. Sapa iki, ya? Istrimu lah. Aduh. Wah, Mbak binè polè kok. Pak ollè sè raddhin bân, Mbak. Hah? Marè ngakan kok, kok. Ora. Apa gue sih marè ngakan, ini kok siapa? Gue nggak tahu. Iya, iya. Engko' kompoy, Mbak. Eh, moka elek, konco. Moka elek, Can. Mon rèng Madhurâ, dhâddhi rèng Madhurâ, Bah, boh. Eh, sabbhân ma' ta' yain, ta' yain, Mbak. Perkenalan dulu boleh? Iya. Engko' lè kacang, bimbang. Boleh. Dâ' iyâ, Di. Sana. Ayo perkenalan dulu. Oh, oke, oke. Yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Weteh, weteh, weteh. Bisa. Lapjan. Habib. Op, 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 op. Wah, tanyeng lah. Makasih. Iya, sama-sama. Sama-sama. Ghulâ nèka Habib, sè èkoca' Habib Ja'far. Ja'far dari Arab Saudi. Ja'far. Siapa, Pak? Siapa, Pak? Ja'far. Oh, Habib Ja'far. Tokang gul anu rowa. Soto babat. Ngghi, alhamdulillah. Ghulâ nèka abit neng è Banda Basa. Bâdâ 10 taon, pon. Oh, neng kanto. Èngghi. Jhâ' engko'. 10 taon. Engko' ta' omor sadhiyâ, omor engko' bârâmpa sè la, Bah? Perkenalkan. Perkenalkan, nama saya Mami. Saya istrinya Habib. Habib Ja'far. Ja'far. Bâdâ sè. Saya diundang di sini sareng Mas buat menghibur penonton. Orang mana sini? Mas Habib. Orang kampung. Apa katanya? Ini orang, ini warga Kelapa Sawit, ya. Oh, Kelapa Sawit. Hai, keluarga Kelapa Sawit. Halo, halo. Selamat malam. Selebeo. Oh, ini anakku. Oh, ini siapa? Assalamualaikum. Ini siapa, Mas? Aku nggak tahu. Oh, ini anak kebelun saya. Kok tua? Nah, apa tadi? Ya, Mas. Hah? Mana ada nak apa? Boh, kok nyarè bapak lagi lo? Hah? Kita bentar kampung, kok mana bini polè deng dina, ayo. Boh. Bâdâ binè polè. Kok agak bidiri, nak? Mangkana, borom lagi beddhâ'. Pak glowing, ro, mata ngeleleng polè, bon. Transfer bego, nak. Iyâ, jabrakun lagi beddhâ'. Cikifa nomor 4 pèra' malolo. Kantongan, ro. Rakan di Bulema, ro. Mbon la bertowa. Engko' sè ngodâ ka Suka Mapa. Pak glowing. Mana la towa ngarowa. Laon bânnya' ollèna. Ya, bosen kok, Pak. Ongghu. Iyâ, Pak. Arè sapa rè, Pak? Cè' jhubâ'ân, yâ, Pak? Tao, yâ. Hah? Tao, yâ. Oh. Bân cè' jhubâ'ân, bân rèng dimma, bân? Nemmo. Hah? Nemmo. Pola sè koca' kancana mandor. Iyâ, na', yâ, Pak, yâ. Oh, halo, Man. Man. Oh, Pak Haji persis sangkuy, ya, madeng neng aja. Apa katanya? Hah? Apa katanya? Aku nggak ngerti. Aro, kancana Man, na', re. Apa katanya, Mas? Aku nggak ngerti bahasa Madura. Oh. Kamu ndak ngerti bahasa Madura? Iya. Oh, aslinya mana sampean? Surbajâ. Oh, Surbajâ.